Merhaba arkadaşlar, ben İlknur Dökmez. Takı Tasarım, Schmuck Design und Herstellung YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere epoksi resim çalışması yapacağım. Sizlere öncelikle epoksi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Epoksi kimyasal bir maddedir. İki maddeden oluşuyor. Biri sertleştiricisi, diğeri epoksinin kendisi oluyor. Yaz aylarında 24 saatte, kış aylarında 48 saatte tam olarak kuruyor. Sıcak ortamda kurumaya başlar. Yani içindeki kimyasallar sıcak havada reaksiyon gösterip kuruma işlemini gerçekleştirir. Tabii ki kuruması için fırında pişirme ya da buzdolabında dondurma işlemi kesinlikle yapılmaz. İçeriğinde kimyasal madde barındırdığı için mümkün olduğunca tozlu ortamda ve kapalı ortamda yapmayınız. Ya da çok kullanılmayan bir odada yapınız. Cilde zarar verdiği için eldiven kullanılması gerekiyor. Epoksi iki maddeden oluşuyor demiştim. Karışımı nasıl yapılıyor? Ölçü kabı ya da terazi kullanılması gerekir. Ölçü ayarı şu şekilde yapılıyor. Örnek verecek olursak eğer, epoksinin kendisinden büyük şişe olanından 10 gram ya da bir ölçek gerekiyor. Sertleştiricisinden küçük şişe olanından yani 5 gram ya da yarım ölçek. Yani her zaman epoksinin kendisi sertleştiricisinden 2 katı olmalıdır. Epoksi tam kurumadan kesinlikle ellenmemesi gerekir. Yoksa parmak izi çıkar ya da yüzeyinde bozulmalar oluşur. Epoksi bu şekilde sıvı boyalarla renklendirilebilir. Ya da akrilik bazlı boya da kullanabilirsiniz. Ya da bu şekilde kumaş boyaları kullanabilirsiniz. Epoksinin içine ayrıca fotoğraf, küçük metal süsler, inci ve boncuk gibi küçük maddelerle de süsleyebilirsiniz. Bu şekilde esnek olan silikon kalıplar kullanabilirsiniz. Yalnız silikon kalıpları kullanmadan önce güzelce yıkayıp kurumasını beklememiz lazım. Silikon kalıpları kullanmadan önce, yani içine epoksiyi dökmeden önce bir miktar vazelin ya da bebek yağı ile bir peçete yardımıyla üzerine bir miktar sürmemiz lazım, iyice her tarafına. Bu parlak olmasını sağlayacaktır. Herhangi bir iz bırakmayacaktır üzerinde. Böyle silikon kalıplarımız var demiştim. Bunlardan kapoşonlar üretebilirsiniz. Sade olarak da kullanabilirsiniz. Benim gibi böyle etrafını boncuklarla da kaplayabilirsiniz. Sade şekilde kullanılır demiştim. Mesela eğer bunu sade kullanacaksak bir kolye olarak boncuk olmadan düşünün. O zaman buradan bir matkap ya da böyle küçük bir alet kullanarak delebilirsiniz. Benim kullandığım marka Proxon Micromat 50E. Tavsiye ederim size. Çok kullanışlı bir alet. Aynı zamanda taş da delebilirsiniz. Boncuklarınızı da delebilirsiniz. Bununla her şeyi yapabiliyorsunuz. Ben bir miktar vazelin süreceğim etrafına. Tabii ki vazelin kalıntıları olmamasına dikkat edin.
karışımımızı yavaş bir şekilde tahta yardımıyla, tahta kaşık ya da tahta çubuk yardımıyla karıştırıyorum. Yarım saat ile 40 dakika arasında vaktimiz var. Yavaş kurumaya başlıyor. O yüzden acele etmenize gerek yok. Ve güzelce yavaş bir şekilde karıştırılması lazım. Çünkü baloncuklar oluşabiliyor. Bu baloncuklar da sonra güzel bir görüntü vermiyor. Eğer baloncukları engelleyemezseniz bir çakmak yardımıyla da en son baloncukları patlatabiliriz. Kısa bir süreyle üzerine tutup çabuk patlamasını sağlıyor. Ama kesinlikle uzun tutmayın. Bu şekilde 5 dakika karıştıracağım. İyice iki maddenin birbirine karışmasını sağlayacağım. Ve birkaç dakikada dinlenmeye bırakacağım. Çünkü varsa baloncuklar yukarı doğru çıkıp patlamasını sağlıyor bu dinlendirme. Evet, ben 5 dakika dinlendirdim. Bir miktar böyle bir poşetimin üstüne bir miktar dökeceğim. Renklendirme işlemi için. Bir parça renklendirmek için bir poşetin üzerine epoksi karışımından döktüm ve içerisine beyaz bir boya ekledim ve güzelce iyice karıştırmak gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi çukurluklar var. Oraları beyazla boyamak istiyorum. Baloncukları en son çakmak yardımıyla yok edebiliriz. İşlemimiz bitmiş durumda. Ve kabımıza yavaşça alıp bu şekilde ekliyoruz. Çukur olan kısımlara.
Evet, işlemimiz bitti. Küçük baloncukları yok etmek için bu şekilde çakmağı tutmamız yeterli olacak. Baloncuklar patladı. 1-2 dakika bu şekilde bekleteceğim. Gördüğünüz gibi beyaz kısımlar buralar oluyor. Ve ikinci kısmı, ikinci rengi eklemek için hazırlık yapacağım. Geri kalan boyamızı da karıştırıp bunun üzerine dökeceğim. Bir miktar sıvı boyadan ekliyorum. Ölçek yardımıyla değil ama göz kararıyla ayarlayabilirsiniz. Biraz beklettikten sonra ikinci katmanı da üzerine döküyorum. İkinci katmanı da üzerine döktüm. Hiç ellemeden 24 saat boyunca bu şekilde kurumaya bırakacağım. Ben de şimdi baloncuklar oluşmadı. Eğer sizde oluşursa 1-2 saniye çakmakla üzerinden bu şekilde geçin ve bırakın kurumaya. Çok fazla tutmayın çakmağı üzerinde. İşlemimiz bitti. Kuruduktan sonra hep birlikte çıkaracağız. Evet arkadaşlar, epoksi kurudu. 24 saatten sonra, tabii ki yaz ayı olduğu için 24 saatte kuruyor. Kış ayında 48 saate buluyor kuruması. Evet, şimdi kalıbımızdan çıkartıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Ve gayet sert. Cam kıvamında. Bu da önceden benim yaptığım başka bir rengi. Bu da boncukla kaplanmış hali. Sizlere birkaç tavsiyem var. Eğer üzerindeki kabartmayı koyu istemiyorsanız biraz rengini boyayı katarken daha az bir miktar kullanmanız gerekiyor. Burada biraz daha az miktarda olmuştu. Ama böyle koyu istiyorsanız tabii ki biraz daha fazla koymanız lazım boyayı. Bu üst taraftaki boyayı göstermiştim. Size tavsiyem, önce küçük bir miktar karıştırın. Saçları, yüzü boyayın. Ondan sonra bir yarım saat ya da 1 saat bekletin. Biraz kurusun. Üzerine diğer ikinci karışımı yaparak yani bu kısımdaki boyadan bahsediyorum. Tavsiyemdeki sebep iki rengin birbirine karışmaması. Yani ilk birinci kısmı yaptığımızda 1 saat kadar durması daha iyi. Sonra ikinci kısımdaki boyayı dökmemiz lazım ve karışma oluşmuyor. İşlemimiz bu kadardı. Bana ayrıca sorularınız varsa bu videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde de nasıl boncukla kaplayacağımızı göstereceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın.